Itinapod no agpamati, arami din tayo, kadagiti nasaya at abanbanag. Hantay nga garamid, kadagiti pagbasaan, ngayon tayo ilako, no di kat alangan tayo, iti usto, akay papanan na. Kenhaan nga manakiriri, haan nga managsao, iti dakes. Dayta ti makungkuna nga nasaya at apanagpamati. Ken saan tayo nga ag dipinti lang kadagiti may panggap iti religion. No di ket adda kada tayo nga magaramid kadagiti nasaya abanbanag. Ta kinunana iti pamaneknek ito muna a Korinto 14 iti 33. Ta iti Diyos saan Diyos iti riri. No di ket talna akas marami kadagiti so amin nga iglesia dagiti santo. Ta iti buong ko nga iglesia dagiti santo. No alaen tayo digitoy akay papanan na. Agpakasanto tayo. Ngahan tayo. Nga agisawang kadagiti madi nga sasaw. Ta iti mukong ko nga iglesia iso iglesia dagiti santo. Ta digitoy apamaneknek mabasa iti aramid 20 iti 28. Kita inyo iti bagiyo ken ta iti amin ngay pastoran nangikabilan iti iglesia iti Dios. Iso aginatang na iti dara na. Tadi gito'y kapsat na ibagbagana ginatang gapo iti dara. Ngem deta adara isumit laeng digitoy asorsorat ngada tilinaon iti Biblia. Tada iti pamaneknek mabasa iti Matthew 26 iti 28. Tada ito'y iso iti darak iti baro at tulag. So ito iti bagbagana adara. Saan ket nga dara dagiti animal nga ibagada pa iket nga haan nga mabalin asidaenen iti dara dagiti animal. Haan nga kasdi kabsat ti kayat nga sauen. Tada ito iti bagbagana adara iso iti baro at tulag. Iso may buyat gapo kadagiti pagka nakaikat kadagiti basbasol. Iso da iti bagbagana nga mangikat bet dagiti basol gapo kadagitoy asasao. Iso nga panunutin tayo kapsat kadagiti nasaya at asasao ken adda nga nailanad tilinaon iti Biblia. Tada ito iti pangugas tayo iti basol na kinunana ang mabasa iti piso 4 di 31. Iso amin apait ken gura ken unget ken dakes apanagsao may katpuma kada kayo agraman iti amin adakes apangget. Iso da iti bagbagana kabsat nga ikaten tayo. Iso da ita nga bugwan tayo kadagiti sasaw tayo metlaeng tapno maikat iti basol. Tada iti bagbagana a basol wenno bunga isumad lang isaw-sawang tayo adinadakes. So dayta igiti madi ngar aramid. Iti mabasa iti Matthew 26 iti 54. Ngem kasanunto nga rod iti pad nakatungpal dagiti sorsorat a masapol nga maramid akastoy. So iti bagbagana kapsat ko nga masapol a matungpal ken maarami digitoy nga intayo adalen ken intayo met iwanwan karigad duma apada tayo nga pay maka-ammo iti kastoy nga pakasaritaan iti linaon iti Biblia. Kadigiti kapsat napapateg digitoy iso iti panakaro pa tayo iti Dios digitoy
asasao anaylanad tilinaon iti Biblia. Kadigiti kapsat iti sinagsagaba idi na pong Kristo gapo kadigiti mutlaan asasao. Iso kadigiti kapsat may nakipaabot gapo iti Facebook online Bible study tapno maawatan itong galmaysa nga makaanos nga agdengeg ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin sa amin. Amen.